Ne ho trovata un'altra, ne ho trovata una di quelle là che proprio vale la pena ci sentire insieme. Quindi se siete pronti andiamo ad ascoltare. Se non siete pronti seguitemi su Instagram, chiocciola youtuber. Eh? Fisico da sballo, quel rossetto rosso, sensuale da morire. Il fatto del rossetto rosso per loro ha sempre. Solo a me me lo fatto proprio il rossetto rosso. Gonnetta che a spillo si intravede tutto. Sei una spuccacciona. Ma che credo giuro si asciutto tu. Allora, si è avviato collo, la rossi asciutto, è così tosta all'improvviso. Sembri un tipo da TV. La verità, perché quello che sta girando in televisione ultimamente è un bel complimento proprio. Me che gelato sangari deve sa. Che continua a non sembrarmi un complimento, perché a me si è geloso anche in te quando mi mette paura, però vabbè. Come te non ho visto ma. Ma anche in da TV, tu e da TV. Tu sei donna. Meno male che ce l'hai, c'è miseria. Ma meno male, veramente, che se non sapevo come era mettere un coppia di documenti, meno male che ci sta lui. A chi ti guarda sogna. Narcolettici. Può fare che cavo tu, per te c'è sempre di più. No, scusa, ho fatto l'emancipazione, mica può fare quello che può essere, dei limiti. Allora, piglia che se ingrippa e ti fa pipì nella macchina, e tu che fai? Dici sei donna, fai. Tu sei donna con quella minigonna, dimmela ma come fai? Guarda, è facile, sa carta e sa mette, non è che c'ho su questa impresa, vabbè, la minigonna. Si bella sempre che assai, gocce di profumo usi solo Chanel. E allora come mai te fai sotto a sti shell? Vai, so fare pure i complimenti. Ma no come si bella. Ma che perché gli stai dicendo l'altra volta che è bella? Perché si mette un Chanel? Nei tuoi occhi tu nascondi la verità. Di cosa? Di cosa? C'ha il mistero di Fatima questa negli occhi, la verità di cosa? Si passa pure una stella, si ferma a te guarda. Innanzitutto non è possibile che la stella passa qua e poi mettere. Sono una stella, ma no, signora, come siete bella. Cioè, non è possibile. Quell'eleganza tua mi guarda e poi vai via. Si chiama indifferenza, che non è eleganza. Ma come si carnale? Ma carnale di cosa? Che non ti guarda essere mai carnale. Non sta cagando. I tuoi movimenti mi guardi e mi uccidi. Questa si chiama criminalità visiva. E poi i tuoi movimenti. E di video sta film. Quali movimenti? E voglio morire per te. Questo, questo invece è suicidio visibile. Non si può, non può succedere questa cosa. Nessuno, Superman da con sguardo. E che ti giuro posso ragionare più. Ma amo! Fammi che la cavo tu. Suggerisco una mazziata, per favore, per tutti noi, per tutti noi che stiamo guardando. Se che Matteo tempo non vorrei mai. Anche questo è possibile, mica può modificare lo spazio-tempo. E chi è Doctor Who? Che mi hai fatto non lo sai. Sa mi sono russetta russa, la conosco la risposta. Gocce di profumo usi solo Chanel. E tanti sento ancora che la fa da Michelle. Ma no come si bella. Ma no. Nei tuoi occhi tu nascondi la verità. Quale? Voglio che quale? Quale? A cosa? La di cosa? Si passa pure una stella, si ferma a te guarda. Non si può fermare una stella, ma a parte poi come va sta una macchina, non esiste una macchina rossa mettere una stella in, ma poi se una stella si ferma, si ferma a guardare, che dici? Che bel rossetto, bello Chanel, puzzotto scella, che dice? Tu sei donna. Gliel'ha detto sul molo, che donna. Probabilmente perché Molo ha capito. Io comunque non so che cosa dirvi. Lascia un mi piace e tag i tuoi amici qua sotto. Io me ne devo andare perché quella è donna e io invece sono uomo. Non so se sapevi, do delle notizie esclusive.